naman di. Talaga nga. Your throne transferred from of old, from everlasting you are, O Lord. The Lord is King, He is robed in majesty. Your riches are worthy of trust indeed. Holiness repays your house, honor for length of days. The Lord is King, He is robed in majesty. This short passage from the scroll of the book of Revelation describes what Jesus has done and still does for us. Out of sheer love, He has freed us from our sins and has made us a nation of priests. This is one of the readings. The second reading. A reading from the book of Revelation. Jesus Christ is the faithful witness, the firstborn of the dead, and ruler of the kings of the earth. To him and who is to come. The word of God. Pinagatang mo tapong. Oo, ito naman din. Talaga nga. Nagpintas mo, Daddy, picture ni Katapos ng bola. Mandal. Onion, celery. Lima. Talo sangapulo. Nyapay. Kasi may bawang. Onion. Daddy, sir. Adi nakabuti, mano di nakabuti. Ay, nangin nga na di mabuti. Hello.